kubona hano turi muri kino kibanza umengo woguma ngaho kwirarira ngaho kuko kenshi hano usanga ugenda ugasanga naswaho na hano uzoyibona yose userukira abaswahili kweli mashallah. Proko Brasil. Proko Brasil. Ex Havana. Voilà. Mesho maharengana. Novuga yuko management yo ngaho yavuze ati tugirire iftar abayislam. Yego. Hama n'abandi bamenye yuko bari muri gisagara bakabashagura iftari. Bashaka kwigira ngaha muri kino kibanza Proko Brasil. Mwavyakiriye gute mwebwe na team yanyu n'abayizaktive n'abandi ba Tambwe ba Kabosi n'abandi. Natubwirige na service yo ngaho wayibonye. Mbere nuko kwanza ndashimire management nzima yo ngaha ikindi nacyo je novuga ko yabaye nka surprise kuri jewe kuko sinari nzi ko mu Burundi tworonka ahantu heza haryoshe ngaha tuzi ko dufite ahantu ni hato gose tuzamize ngibi place nk'izi ndazimenyereza South Africa ndazimenyereye za Burkina Faso ndazimenyereye mu bindi bihugu rero nukuri je ndashima kandi twabyishimiye cyane kubona batwiyumviriye kudutegura akantu nkaka ahubwo batevye kuko ari igihe usanga abantu bakora ngaha muri town barafise aho baza gutora iftari ahantu heza cyane kandi hatekanye kandi service yabo vraiment ikindi nasanze hano hantu abantu baserva barafise discipline barafise indero barafise kuntu bakira abantu neza n'akanyamuneza keza ku buryo umengo woguma ngaho kwirarira ngaho kuko kenshi hano usanga ugenda ugasanga ni kukwakira hoho bavuga ati hano sinzohasubira kandi service yaho gusa ariko hano urabona yuko umengo baratojwe discipline abakozi bo ngaho bose ninjya zabo ndumva bashasha nyata ni special kabisa speciality yego abayisilamu bose bava bakagera ndabatumye hano hantu heza cyane hatekanye kandi bafise n'injya nziza cyane yego akayabago rero merci beaucoup bavuga hongera na swahili bavuga hongera na swahili yego merci yego kwanza avant tout bevugana n'injya mu kanwa se makosa ariko nta nakimwe mwihangana fasha kaka kanzu ako kariko glass kama hapo nduza ko voilà okay ahantu hose muzobona iyi foto ahantu hose uje muri ville iyi logo ni yonyene na hano uzoyibona niwabona ahantu muri ville le Proko Brasil ahantu nabambere n'ukuri kw'Imana nabambere bateka neza bafite utuntu twabo twisangije du specialité twa bien je maze imisi ntakora ibiganiro muhungu nacengira na mudi ibiganiro aiza active banyitege ngira ndaba what ibiganiro nibararigwe kubera Proko Brasil bamvyuye afite umenga nyene nari nasinzire zangati cyo ukashage dukora nuko Proko Brasil barahawe kazi abantu bose baze gufungura abayisilamu abatara abayisilamu nuko nyene no musari specialité nyene abayisilamu iftar asha twakubise nyene twatese biratesa ngigo ko ndatumira n'abantu kwirayid aze turyoherwe hamwe bafite ibirori hajya kuri markazi bizoba bitesa ariko kandi Proko Brasil tuja tuhaza rero abantu rero mwitege arakantu gashasha kuri Proko Brasil tugagira kabere Mugisha Saïdi n'abagenzi biwe bose hagira kwita ibintu ngaha kuri Proko Brasil Imana nidufasha byinshi muzobimenya hanyuma nyandi ndabashimire jewe ndumva ko tabyifise mvuga ko je mvuze dusino simpeza abizi bwana se je mvuze simpeza nama conference de presse muzoyagira ngamaza mubaye ba mbere usha no kwagira igiteramo conference de presse ahantu amfeye tumenga manager yaramenye ibintu byose abantu bakeneye mu buzima busanzwe
ibintu byose ukeneye mu buzima busanzwe urwaye diabete ngaho urafungura ibintu byose userukira abaswahili uvuga igiswahili iftar ugende kuvuga igiswahili hapana userukira abaswahili uraza userukira okay ndugu yangu naam karibuni hapa kwenye Croco Brasserie habari ya zamani sasa umeona nafasi ya pombe ilikuwa nawaza kama watu hapa pombe lakini mkapewa maji na iftari. Kwa kweli tunashukuru kwa kutupokea vizuri na kila kitu cha kidini halali, kuku halali, chakula safi, wapishi wazuri kama unavyoona hapa. Chakula cha kila sehemu. Croco Brasserie Havana ya zamani ndio. Chakula cha Kiarabu, cha Kihindi, cha Kichina, chakula cha kila aina. Kwa kweli Mashaallah. Nasikia utamu. Kama utamu kwa kweli aibariki Croco Brasserie. Nazidishie wateja zaidi na zaidi. Semeni Allahumma amin jamani. Amin. Basi. Kweli. Unatosha? Mungu awabariki sana na mfurahi na Croco Brasserie Havana ya zamani. Boulevard de Prona. Kiko nafasi VIP. Ukitaka kuonana na watu wa VIP, kiko VIP. Unaweza fanya birthday hapa. Yes. Unaona kama piko reservation ya Waislamu. Naam. Takbir Allahu Akbar. Ewa, takbir Allahu Akbar. Usisahau na mashabiki. Kali kwa sport mkubwa huyu. Unafanya kitu unajua leo. Huyu jamaa. Yaani kwa kupiga fitina ya kusambaza vitu ni Arsene. With my CEO.